Hala, oh my god. Ano to, ara si auntie. Hala, galako-lakaw siya. Feeling anime Avas. Animal day ito. Ay, oh my god, ang tala. Magagugukod siya na ako. Day, oh my god, oh my god, oh my god. Oh my gosh. Oh my god. Ang tala, oh, ang tala. Go, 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 go. Tunday ko on siya, go. Ah! Bakpan ko, yes. I'm yacht. Go. Ay, oh my gosh! Hala, ang tala, ang patay ka. Oh my gosh. Giatay, ang saon na day. Giatay na. Giatay na gid. Bullshit. Asa ka mo dagan? As ko ni mo dagan murag pala uy. and all time. Hi guys! Today is we're gonna playing a Death Part 1. So yes, uploading na tag Death Part 1. Yes, kay dugay na jud na ako siyang abangan nga dula. So yes! Image effect. Unsa na lang mag-SC? Mag-SC na lang ta. Check! Tapos mag-low quality. Go. And, okay. Story to run and change abandon. Oh my gosh. Nakalimot na ko ani pagdula. Kiyok na to ang signal kay wala naman tay signal. Oh, scary ba kay ni siya? So, atong tan-awon ng iyahang intro. Like this land chat. Ay, overwhelm intro. Hide under the bed. Okay, mag-hide daw ta under the bed. Ito ara na pa intro ng lalaman to. Ito ara siya. Tuara. Siga daw siya kuno. Hay. Kanog taibi. Charis. Tamurag pala. Ay, okay. So, nag-check siya na ako. Dang. Okay. Never mind. Okay. Oh my gosh. Take a cane, children. Where? Aha. Ito arang key. Okay. Wait lang. Mura man ikakala. Uy, ngit-ngit lagi. Lo, mahadlok ng coachar. Oh! Open. Ay, murag palalak lagi. Ay, naglag. Ay! Look. The over. Rate us. Ambot. 1 na lang na. Go. Thank you for rating the game. You're welcome. Saan ni-refuse? Launch the train in a truck. Oh my gosh. Over naman sa intro. Aba. Hala, oh my god. Hala, to ara si auntie. Hala, galako-lakaw siya. Feeling anime Avas. Animal day ito. So, if you don't know what to do next, just use a hand. Use the ticker in the train at truck. Okay, go. Where do we find the train? Lang day. Wait lang. Hinara kay siya day. Oh my god. Diba? Kabalo ko no. Diba oh. Bongga. Pak, duara. So, kung anong kao ng wood, madam. Let's go. Kabalo pa ko nga dula, day. I'll just not, enter the main building. Wait the minute. Got a plank. Asan eh? Ay, oh my god, ang tala. Magagugukod siya na ako. Day, oh my god. Oh my gosh. Oh my god. Ang tala, go. Tunday ko on siya, go. Ah! Bakpan ko, yes. I'm yacht. Go. Langas kin. Pegi. Let siya langas kin baboy, day. Ganun. Ay, okay. Ito sa may
Pare, oh. Oh my gosh. This is not good. Sa 3, 5, 7, 8. 3, 5, 7, 8. Go, go, go. Go, 3, 5, 7, 8. Aha man tong house. Let's go. Wala si auntie. Ay, jogo. Lo! Over! Over nakasulod. Over at ari na to sa panduha dahil. Ay, oh my god, nganong himbalik ang tala, oy. Nganong himbalik man. The heck? If you like the game, just recommended it for friends. Hindi ako... Bakit ko naman magugustuhan itong laro na ito? So, very nakakatakot. Oh my gosh. Doon sa man eh. Pero vlog ko sa game. Putang ina mo. Doon sa man tuding ano nag-crack. Nasiya. Ay. Ma-high blood mo ko ano yun. What is this? Coins. Dali ang cool. Wala yabi. So to. Matay. Ah! Oh my gosh. Kulbaan ko ato day. No. Umuunik. Okay. Go! Yes! Labyrinth at labyrinth. Ay, oh my gosh. Oh my god. Oh. Go upstairs 3 seconds. Ay, oh my gosh! Kala, ang patay ka. Oh my gosh. Giatay, unsa o maniday? Giatay na gid. Bullshit. Asa ko ni dagan murag tala. Uy, baka na ba? Murag jud tala. Ala, ano himbalik man ta? Ina ulit. Tignik tala ay lagot. Anong babalik man tayo doon? Okay, babalik tayo talaga doon. Diba? Administration, human labyrinth, tapunta. Sa man if the clown see you hiding me. Ayun, nagigbalik, auntie. Asa naman taan niyo eh? Okay, Dora, nasina ko. Oh my gosh, ang tala, nakita na ako. Labyrinth, go. Lisod man ni dari sa one, oy, circles. Lisod kina siya dira. Pero go lang. Ano na, imugukod na to, oy. Ay! Over naman sa shout. Oh my god, karag dito doon. Ledge, putik. Pangin na ito, ina. Pagit. Shudi, asan ito? Oh my gosh. Arito sa left. What is this? Murag tala, dira ba ko kabaluan? Oh my god! Ambot. Murag tala, gikapoy na ko. So, I hope you guys enjoy this video. Make sure to click like the button and subscribe and hit the notification bell. Kaya kapoy na kaayo ito. Sadlo ka yung dulo. Marajuk pala yung naka-high blood. Dilo ko magsyagit kay na yung tulog. Atay. So, yes. Goodbye, guys. See you all in the next video.